addysgu ieithoedd modern mewn ysgolion uwchradd yng Nghymru. Wel, dwi ddim yn hoff iawn o ddweud gai gyfeirio aelod i'r ateb roi y sypeth munud yn ôl, ond mae'n ateb, wrth gwrs, ar un llinellau, sef mae yna strategaeth gyda ni mwyn sicrhau bod mwy o athrawon ar gael, a hefyd bod mwy o ddisgyblion yn astudio ieithoedd modern yn y pen draw. Mae wedi bod yn bleser croesawu disgyblion o 2 ysgol gynradd o Ynys Môn i'r cynulliad heddiw, Porthaethwy, Ysgol Cornhir, Llangefni a Parc y Bont Llanddaniel. A mi fe sy'n trafod dysgu iaith ychwanegol efo disgyblion Parc y Bont a Cornhir. A mae disgyblion Cornhir eisoes yn y gynradd yn cael gwersi Ffrangeg yn wythnosol, ac mi oedden nhw fel disgyblion dwyieithog, wrth gwrs, yn eiddgar iawn i weld cyfleon i wthio i ffiniau ieithyddol. Ond wrth gwrs, mae'r dystiolaeth yn deud wrthon ni bod cwymp mawr wedi bod yn nifer y disgyblion sy'n dysgu iaith dramor yn ysgolion uwchradd Cymru. Ar adroddiad diweddara gan y British Council tueddiad ieithoedd yng Nghymru yn dangos cwymp o bron iawn i hanner y disgyblion sy'n eistedd neu'n sefyll arholiad tygau a lefel A rwan mewn iaith dramor fodern o'i gymharu â 15 mlynedd yn ôl. Rwan mae cyfres o weinidogion llafur addysg wedi methu ag atal y llithro hwnnw. Ond ydy y prif weinidog yn cytuno rwan y galwad ddiweddar y grŵp trawsbleidiol y Cymru rhyngwladol i'r siarad am yr uchelgais mae o greu Cymru ddwyieithog +1 droi yn weithredu ar hynny, yn enwedig yng nghyd-destun y ffaith bod cwricwlwm newydd ar y ffordd? Bydd hwnna'n rhywbeth hollbwysig i ystyried yn y pen draw. Mae yna bwysau heddiw, wrth gwrs, y siambr hyn a hefyd tu fas ynglyn â ymha ffordd yn ni cyrraedd y targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Ond wrth gwrs, fel mae'r aelod wedi sôn amdano, dwi ddim yn meddwl bod ni'n mynd i anghofio am ieithoedd eraill. Ac wrth gwrs, un o'r pethau bydd ni'n sicrhau wneud yw clymu y strategaeth sydd gyda ni am yr iaith Gymraeg gyda'r strategaeth sydd yn barod, sef Global Futures, mwyn sicrhau bod plant yn cael y cyfle i ddysgu mwy na 2 iaith yn y dyfodol.